Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Munga ufotokozera waenda bwanji. Unali mkumano wabwino kwambiri ndipo tiwathokoza MEC, mamoderators wonse komanso Chief Rapporteur kuti natiyendesa mu zigawo zitatu, fundo zikulu zokona za chuma komanso fundo zokhuzana ndi imene MEC akozesera kuonesa masankho komanso ndi apolisi imene achiteka pa nyengo imene ya masankho. Unali msonkhano wabwino, madelegates achita contribute ndithu zilephera zina kukhalapo koma ma stick issues akambidwa ndipo anthu apereka maganizo awo. Nkhani zazikulu za chuma zimene zikutivutira ku Malawi kuno, anthu awo apereka nkhayo zawo zimene boma likulephera. Nkhani yofuna kuti ichite cut my expenses kuti mwina sikoli anthu akanapepukidwako nkhani yakukwera katundu wa zinthu. Komanso issue yakuchoka kwa MF yakambidwapo. Kuchokapo ku nkhani ya zisankho panali issue yokhuzana kuisa chito kwa machini. MEC akuchita insist kuti anachita consult ma political parties komabe msonkhano ngati ma political parties tabeka nkhawa zathu zimene kumanazo zimene taziona mavuto amene tikumanawo paete kunena pano mayina more than 300 chakuti nkhope zawo mulibe. Now tikukayesera zinthuzi pa tsiku la masankho amene amachitika kamozi ndi pamene pali nkhawa zathu. So MEC wativomera kuti atichita consult asanapake chipembedzo chomaliza. Pempho ndonena kuti consultation imene ikhali ya chilungamo komanso kuti ike dziko lathu la Malawi patsogolo. So unali msonkhano wabwino kwambiri. Tinene kuti mapempho anu mwanali mbuyo kunena kuti bungwe la MEC lisagwiritse ntchito machina amenewa amene ilasi ntchito kutengera ndi mmene zakambedwira mu chipinda chimenechi. Sitinasinthe nkhani ya audit ni nkhani ya ufulu ndithu. Andi ngati zoja munamvesera kuno bwino achair achitaso confirm kuti alandira kalata ya ife famatuza kuti tipereke ngati ma political parties 5 kuti scope kodi audit tikuifuna magawo ati ndiye tinene pano kuti tapereka scope imene amaifunayo kuyembekeza kuti formally atiyankha. So tipitirizabe ndithu kuti nkhani ya audit tifune kuti tionesese kuti nkhani yaikulu ndiyoti trust chikhulupiriro pakati pa ife ndi MEC chikhalepo. Andi ichi ndi chimene Amalawi akufuna masankho akuti ayende bwino kuti wina akazawina wina akazaluza azavomereze tiye tionese kuti chikhulupiriro chilipo. Komanso nkhani ya mathematic imene ndikunena pano mayina 305 zithunzi za wanthu nkhope zawo mulibe ndeti kuti kodi zimene zikukhala bwanji. So tipitirizabe kuti tikambira nawo MEC ngati mmene aneneramo asanapake decision kuti chonde akonde dziko lawo dziko la Malawi patsogolo. Nkhani inayo yokhuza ziwawa pa ndale, anthu amakambonena kuti zipani za ndale makamaka zikuluzikulu cha TPP komanso MCP ndi zomwe zikukolezera moto pa ziwawa zimenezi. Inu ngati chipani chanu mungakambepo chani komanso papempho onena kuti zipani mukhale patsogolo pofuna kuthetsa chilidwe umene mdziko. Zoonadi azikolowe zokhuzana ndale zikuchulukira ku Malawi koma ndinganene pano molimba mtima kuti ife chipani cha DPP panopo ndi amene tikuvutika kwambiri kuchitidwa zipongwe zoterezi. Kuli nkhani ya kumbowe imene tinadandaule nachitika kalekale, Inspector General kutuza kuti anthu anawagwira koma sitikukhulupirira zimenezo. Pali anthu athu amene amapita ku Mchinji ku msonkhano kwa nthawi yoyamba tinaona anthu am'midzi akuyika ma roadblock cholinga choti aletse nthumwi zathu za DPP kupita ku Mchinji. Posaitapo mpano masabata awiri apitawa chimodzi chidwa chipongwe kumdowa kumponera komanso azimata zipani zathu akha kuchidwa kangapo zikolowe kumponera. So ifeyo ndi amene tikudandaula kwambiri kuti anthu athu akuzunzidwa chifukwa cha nkhani ya ndale. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.